Filmime kõiki vastu. Tere peetranlased. Näete, saabunud on pardakaamera versioon 2. See on nüüd upgrade, see näitab ette, sellega saab 4K teha, siis teine kaamera näitab salongi nagu niipidi ja siis me saame kasutada seda tagurduskaamerat, mis tahapoole näitab veel niipidi, et me paneme selle ettepidi salongi näitama hoopis niipidi. Siis me näeme 3 asendist siin autos toimuvat. Siis peaks eriti äge olema või? Vaadata, kuidas onud sõidavad selle autoga ja Karel võib-olla kunagi ja kes teab, keegi veel äkki või? Sa hakkad sõitma veel või? Ma ei tea, äkki pole mõtet enam. Äkki ei saa selle ree peal hüpata enam. Äkki on see rong läinud või? Täna ei lähe kuhugi veel. Täna pakime bussi kõik ära, buss käib, see on vaja maja taha sõita. Me läheme homme Riiga ju, aga enne seda me läheme Raasilt läbi autot testima. Tere, aega. Tere, kus lähete kõik? Hello. Sinna poole. Linna või? Seal jagatakse midagi. Kütust tankima. No tere siis. Näed, tuled põlevad, tähendab, ei põleve. Hakkab pihta jälle siia hommikusse üks üllatus või? Tankima. Terminali tanklas oleme, algavad seiklused jälle. Paneme terminalist bussilt paagi. Noh, ma ei julge öelda, kas me täis paneme või? Sellepärast, et see on punase peal. Kui see on punase peal, siis ma ei tea, sinna läheb mingi 400 liitrit vist või? Et me paar korda oleme täis pannud seda, aga me oleme üritanud hoida seda niimoodi, et ei ole valus tankida. Et sa paned alati mingi 200 liitri kaupa, siis ei ole nagu nii hull see asi. Aga mis teha? Elu on selline. Op, poiss, kuule. Sa oled ikka rikas vend. Ei, no tuled terminali, küsid juhatajat, siin antakse need kinkekaardid kätte ja hakkame bussi tankima. Oota, ise võitsid Red Bull Kartpargi eelmise aasta driftivõistlusel 3. koha eest said tonni eest kütust või? No ja nüüd said alles kaardid kätte või? Sa teadsid, et tulevikus läheb vaja või? Ma teadsin, et siis kui rahad hakkavad peenemaks minema, et siis on vaja välja lunastada. No normaalne, paneme nüüd kõik siia või? Esimene Riia reis ja pool seda kinkekaarti läheb minema, nii et... Nii, nüüd lasen rahulikult. 399, 41, 45, 48, 49, 60, 70, 80. Ai, raisk! Nüüd ta peab 2 senti alla tegema veel. Äkki me 2 senti leiame või? Kurat, seda mängu ei võitnud, vaata, tuleb täpselt lasta. No järgmine kord. Ei tea, me oleme jõudnud ühte kohta, aga kuule, kas me Riiga ei pidanud minema või? Mingi vale kohta. Meil jäi maha midagi. Maha jäi või? Mis maha jäi? Teadmine. Teadmised või? Karikad või? Will it carry when I hold? Mis asja? Viina, mis on? Will it carry when I full throttle? Ehk siis, ma ei saanud aru, mis auto teeb veel vaata. Yes, kuna täidame lüngad, vigade parandus, tunnikontroll 2. Et kuna võistlused just olid siin, no mis just paar nädalat tagasi, siis on rada selge ja kuna autol on tagurpidi reverse Akkermann, Karel on imelik, talle meeldib imelikud asjad ja teistmoodi teha kõike kui teised sõitjad, siis nüüd Michael proovib siis sõita nii nagu Karel on ikkagi põhjagaasiga, vaadata kas alt läheb ja siis tõstame selle Akkermanni niimoodi nagu on BMW-l sul ehk positiivsest. Lähme negatiivsest positiivsesse. Lähme, aitab negatiivsusest. Jah, äkki läheb kõik asjad siis positiivseks ja hakkab sõit paremini tulema ja nii edasi ja mugavam. Terve hommik oli nüüd kuiv. Kas kärrib lõpuni või tuleb ikkagi sahmakas? Tahaks kuiva, oleks kõige parem. Loodame, et vihmamees Akkermanni ei keera. No jah, muidu vihmaga on nagu kehva testida neid asju. Saab aru küll, aga palju kehvemini kui kuivaga ikkagi. Nii et võtame kiirelt auto maha, mine registreeri ära, mine anna plekki, ma ei tea, mis seal tegema peab. Kaardiga saab maksta. Kindlasti saab maksta. Tegeme mingi autos jõusulist. Kurat, tahab siin ära põgeneda. Ei mõjuta nii palju. Informatsioon sulle, et rehvi rõhk jäi 2 barri, siis tead praegu lihtsalt tee see esimene ring ära. Ja nagu veel. No full vett on ka või? On jah, full vett. Ihm ikkagi täpselt nagu auto välja võtsid, hakkas sadama. Äge.
põhjas. Oh, Umbrella Girls! Ja. Vihmavari tüdrukud, vaata, ma olen nagu eriti jäde, mul on jumala suur vihmavari. Kes mäletab, kust see vihmavari on tulnud, võite kommenteerida. Kommenteerima tuleb videot nagu nii, sellepärast, et varsti tuleb Paako loosimäng. Aga sellest räägime Riias. Äkki Riias on ilm ilusam, aga ei luba vist. Tasub kommenteerida. Tasub kommenteerida, auhind tuleb. Aga mis auhind tuleb, sellest räägime. Magnus keerab negatiivsuse nüüd positiivseks ja siis tuleb päike ka välja. Akkermanni vahetus on, et sa võid selle sõitja käest küsida, et enne nüüd kommentaar ja pärast, kas ta siis saab vahest aru või? Kas see on negatiivne või positiivne? See on siuke huvitav asi. Seda on hästi keeruline seletada, aga põhimõtteliselt on niimoodi, et üks ratas keerab, järelratas keerab... Ma näitan eespoolt, siis näeb paremini. Järelratas keerab nagu rohkem kui see liidratas. Oleneb siis kummale poole sa keerad autot. Positiiv. Ühele poole. No niimoodi siis, põhimõtteliselt üks on nii, üks on nii. Positiivsusega läheb see asi nagu niimoodi positiivsemaks. Ta on positiivne. Üks on negatiivne, positiivne. Very complicated. Ja mis see täpselt teeb? Tallinil seletab, ma ei viitsi. Järeljooksu ratas juhib vähem siis. Ise. Jah, siis ta hakkab skraabima, ehk siis järgi lohisema rohkem ja eesrattas saab liidratast. Siis sa juhid ühe rattaga ainult. Jah, rohkem. Teistpidi Akkermanniga ongi see, et see järeljooksu ratas juhib sind suuremale raadiusele, suuremale kurvi poognale. Ma vaatasin Ratsilas ühte pilti siin samas ja lihtsalt ongi üks pilt on niimoodi, et juhipoolne ratas oli nii ja siis teine ratas vaatas kuradi juba taarattaid. Linna poole. No vaatas, et mis see rehvid taga on. Jumala haige pilt on. Raadiosaates sain side, mis oli ka pigem positiivne. Ja, ei, see on kõik sõidetav. Ei ole mitte midagi hullu ja üllatavalt hästi sõidab see auto vihmaga. Ja ma ei tea, ma ei tundnud kordagi autos, et nüüd oleks et nüüd on väga halb sõita. Kindlasti me oleme pikernikil ja seal suuremad kiirused ja rohkem pissid püksis ja pissid rajal ja kõik asju. Aga ikkagi nagu arvestades, et see on teine proper testimine selle autoga, siis on nagu päris okei. Ja joppas vist, et saime vihmatrenni või? Jah, kui seal ka sajab, siis on selles mõttes hea trenn. Muidu oleks tahtnud kuivaga proovida, et oleks saanud paremini need vastused, mis jäid siin võib-olla saamata. Jah. Lihtsalt soe, ma arvan ka, ta pani nii palju järjest. Mis siin on mingi 30 tiiru või 40 tiiru? Ja piirajas ka terve üks pikk kurv on lõpp. Ma arvan, ta on soe. Silmaga nähtavalt ei ole midagi ka. 35 on vestid, jah? No siis jah. No vaata, kui palju järjest. Nii palju vaata järjest, muidu sõita ei saa piirajas ka. Räägid on mängid. Vaata õhma. Mitu teer on tehtud, 40 või?
No nii, oleme uues linnas. Kui enne olime Raassilla linnas, siis nüüd me oleme Riia linnas. Mõlemad argavad R-tähega. Onu Maicel läks registreerima ja paneme boksi ülesse. Raassilla testid läksid, ütleme niimoodi nii edukalt kui olla saab. Vihma sadas, aga väga palju sai seal testitud ja tehtud, et selles mõttes oli hea kõik. Maicel on lige märgna, üks on puhas, teine on must. Vahepeal on vihm hea asi ka. Et Akkermanni asjadega sai seal möllatud ja tundub, et hakkas rohkem meeldima. Mees sai nagu rohkem peale elada ja tundis ennast mugavalt, et nii nagu arvata oli. Soe, tulete saaga 3.0. Tanel, mis meil selles episoodis siis tuledega seoses toimub? Et oleks võid kohe originaaltuled panna uued ja oleks lihtsamalt. No, ma ei tea, ajaliselt ja rahaliselt võib-olla hakkab nii tunduma vaikselt juba. Kus kruvid on? Osteti mingid paigituled, mis on 7-eurosed motokaubad või? Jah. Tanel või see Joonas selle reklaami eest tahaks tasuta neid tulesid. 14-eurone reklaam, kui ütlete motokaupadest leiate 7-eurosed tuled. Võib-olla ta sulle oleks 10 tahtnud müüa, jah, ma ei tea. No hea küll selge. Oota, kas sa vahest võid kinni või? Ei, veel ei ole kinni. Aga võta veel lahti näitab. Mine pekki ei võta. Igal juhul siin on halogeenid sees. Need on nüüd nii soojad ja need on pandud, ma ei tea, mis ahelasse seal. Need võtsid nii palju amprit, et kuradi pool läks ära. Nüüd läks LED siia sisse, LED on ilusam ka. LED oli algne plaan nii kui nii, kuna leiti nii odavad halogeentuled, mis on siukest luupe, me nagu nii tahtsime. Et need saab sinna lihtsalt ära kinnitada. Aga kuna need olid nii odavad, siis oli lihtsam siia LED-pirnid sisse võtta. Ja kus teised kruvid on? Ma tahaks kinni panna seda, muidugi tihend läheb ära jälle. Ma keeran selle lahti, see on jumala soe veel. Teeme ühe kaupa, siis ei lähe sassi. See peab jahtuma natuke elu soojaris. Siin oleks saanud muna grillida juba. Sul oleks pirn põlema. Mis idee tuli? Ma ei tea. Anna kommentaari. Nii kuum, et ma ei taha anda kommentaari. Halogeen on nii kuumaks läinud, vaata, see on värvi muutunud, nagu titaaniumiks läinud. See on vana pirn. Nii, mis tooti oma on? Philips, Germany. No, sinu sõbrad teevad või? Nii, näed, see on LED-pirn. Täitsa teistsugune. Sakslased on ökomeed. Võtavad sooja ka, kui midagi. Tule aga tundub, et kergem ka. Ma ei tea, see varuks või viskab minema, äkki läheb bussil vähe. Ai, bussil ei sobi, see on 24. Nii järg kärganud juba. Lohka. Why you not go? Chinese. Ai. Nüüd on nii kokku, et nüüd sa ei lähe siia peale. Kindlasti. Osadel asjadel tulebki ise kõik ümber ehitada, siis saab hea. Nüüd ei lähe. Oh. Tai, proovime ka enne siis. Keegi peab panema sealt putsu. Pane, pimesta. No ei pole. Oota, see on massijama, aga tule, mul on üks käsi puudu. Aga pole. Ees üks ka pole töötab. Pole. Oota, siin ongi, näitab ju seda teed joont ka. Ei saa valet pidi panna siis. Näita, Midagi peab näitama. ei, no jumala, tõsine joon oli. Tõsine joon on, lähme külmkampi. Täis tuled ka on? Ei ole. Kuule, pole päris see, mis ma mõtlesin. Teeme mingid uued tuled. Vahet pole see 4 päeva, mis ma neid teinud olen. Noh, esimene läheb ikka aia taha, nagu nüüd ütlevad. Mingi lusikas on siin ees. On, mingi imelik asi. Teletorn. Ei tea, miks. No tuledest näete veel, episood 4.0 tuleb ka. Upgrade. Ei, no parem kui need mustad plängid. No ja parem kui halogeenid. Seda kindlasti. Saate all kommenteerida. Kommenteerijatel vahel loositakse midagi välja. Homme räägime. Makeup time, makeup tutorial, how to get ready with the boys. No näita, kuidas see käib. Mul olekski naisvaatajaid siia kanalile juurde võib-olla. Äkki ma peakski vahepeal tegema ühe episoodi tegema, jah. Naistele spetsiaalselt. How to get ready. Jah, absoluutselt. Nii see käib. Nii et hommikused protseduurid, et kui alguses lubas ikkagi vihma tundub, et siis seda hetkel ei paista. Aga nagu me teame, Riia Vigernigi võib meid üllatada.
Tanel ja Maicel läksid juba hommikusele koosolekule, et kell on saamas siis 8:30. Magnus ja Karl on juba auto sooja pannud, keerutavad rattaid seal, rehve ei ole palju. Maikelil on valikus siis kollased Sestinod, millega ma sõitsin Driftmastersil ja siis lillad Sestinod, mis on natuke teise Treadweriga, aga need on põhimõtteliselt ikkagi gripimad lillad kui juba see Westlake. Et see Westlake täna on ikkagi niisugune ajast jarust rehv, et sellega konkurentsis püsida on suhteliselt keeruline. See rada on niisugune munadega rada ja kiirused on täna ikkagi kasvanud nii suureks, et ma arvan, see sisenemiskiirus on tänaseks päevaks juba 136 pluss kilomeetrit tunnis, et 120-ga nagu vanasti tundi, noh, saab sõita küll, aga ütleme niimoodi, et see teistele järgi ei jõua. Ja Driftmastersi mehed panevad ikka 150 kilti ja pluss sealt alla, et kiiremad. Päris raju tulek ja siis peabki see joon ja trajektoor olema õige ja peab endal hea tunne olema autos. Kas meie see tiimi ilmaennustaja ütleb, et vihma ei tule? No nii nad väidavad, jah. Kes see ilmaennustaja on? Ma ei tea. Tule. Kes on meie Peep Taimla? Nii et kaaluvõit on kergem sõit või kergem sõit on kaaluvõit. Kojamees kõige selle jamaga kaalus vist oli 3,2 kilo vist. Noh, ja kui vihma ei saja, siis ei ole vaja seda lisaraskust kaasas kanda. Eriti veel ees otsas ja ülevalt. Et 3 polti, 1 pistik ja käib terve komplekt küljest ära. Ega tulebki käia avatud silmadega ringiboksis, vaadata, mida teised teevad ja sealt kogudki nippe. Jah, mis tahaks hästi, mis tahaks halvasti. Et ka halba asju vaadata, kus mitte tea vahest mingeid asju. No mida roolid? Panin selle käivitusnupu siia, wireless. Wireless käivitus, autol käima? Mis koosolekul uut räägiti sellel aastal siis? Esimesse kurvi on vist asfaldit juurde pandud. Veel või? Ja, äärde. Oho. Või siis nad räägivad ikka sellest vanast asfaldist, Ma arvan, et see on see vana lõik. Igatahes see kast ei ole seal asfaldi ääres, vaid ta on nagu toodud ära. Eks põhimõtteliselt, kui sõidad sellest raja äärejoonest, sõidad kaerattaga üle, siis on 0 ja see on ikkagi eelminest aastast ka, siis see ei ole veel nagu 3. asfaldi lisa, vaid see on aga ma ei tea, võib-olla on pannud ka, igatahes. No elame-näeme. Õnneks ma ei lähe see aasta esimest korda seda sõitma. Ma olen ühe korra juba sõitnud. Ja jälle uue autoga. Oho, vaatame, äkki auto käitub hästi ja kõik on hästi. No ma arvan küll, jõudu on, siis on juba sellel rajal väga palju eelist. Ongi, sealt pane juurde nüüd. Ära selle miinimumiga pane, siis mis eile oli, et pane 1 juurde. 2 tulukast põlema või? Pane algus 1. 1 tulukas. Vaata, mis ta teeb. Ja võtame logid jälle peale 2 sõitu ja siis kui ütled, et on vähe, siis paneme juurde. Ja antiläägi ka siis. Ja seda peab panema. Selle võid kohe ära panna, vaata see... Muidu seina ääres on kuradi. Nii et ootame oma treeninggruppi, me oleme teises grupis. Ma ei tea, praegu peaks esimene grupp peale olema juba. Vist on, jah? Ääli küll pole kuulnud muidugi. Streedi autod kuradi kärsatavad siin, et 2 võistlust on ühel ajal. Filmida ei ole raske, kogu aeg mingi räme müra käib. Rääkisime loosist, mis tuleb. Panemegi loosi käima. Paako on tulnud meil appi jälle tööriista kohvriga. Seda läheb igal mehel vaja, ma arvan. Et kui olemas on nii suured tööriistakastid ja võib-olla seda endale kohe lubada ei jõua, siis on siuke käepärane vahend olemas, et alustada väiksest kohvrist, mida saab, näed, ja riputad kaela. Teed tähtsat töömägu, lähed kõnnid kuhugi kinno, vaata, ütled, sa oled tehnikaga, siis lähed tasuta filmi vaatama. No tegelikult see ei ole soovitav, ärge seda tehke järgi. Aga kohvris, see ei ole siis tühi kohver ka, näed. Siia on ikkagi pandud juba esmatarbe kruvikad, näed, punase otsaga, need on vist elektrika omad, ma ütleks, omast kogemusest, näed. Tellitav võti, saad tellida. Teisel pool, noh, mõõdulint, teeb veel kinni. Ja siis, nagu näiteks, haamer peab olema. Ja isegi mina ei teadnud, Paakol on discgolfi kettad ka olemas. Orantsi värvi. No neid ei saa küll kuhugi metsa ära kaotada. Ja siin on veel kullinokad, ma näen, lõiketangid, siin on väikseid tööriista kitte, komplekte, otsikuid. Et kui me siia sisse piilume, siia mahub asju veel juurde ja stardipakett on olemas. Kuidas seda võita? Peate siia video all lihtsalt kommenteerima, mida teie läheks ehitama selle kohvriga. Ja kõigi kommenteerijate vahel loosimegi selle välja. Ma arvan, nädala või 2 pärast, siis kui video on avalikustatud. Nii et kõik kommenteerima. Aga mulle? Mine kommenteerima. Aga isegi kui sa kommenteerid,
sa oled siseringis, sina ei saa seda. Fake konto alt. Vaata, kus hakkavad susserdama inimesed nüüd kohe. Aga tõesti hea asi on. Mul hakkab juba endale meeldima. Muljeta, kuidas sul kuljetus läks? Täitsa okei. See, mis me peale esimest trenniringi nii-öelda otsustasime, et läks juurde panema. See aitas. Autost kaugel muidu kuule. Ehk siis hoogu. Hoogu ikka oli juurde vaja, et see aitas. Aga mitu ringi üldse kokku said nüüd? Mis me loeme kokku siin mingi 5-6 äkki või? Päris vähe ikka. Karmärk on see pro-värk. On jah. Tanel tuleb, hakkab sulle kiidusõnu jaaga. Auto sõidab hästi ja arvestades, et siin suurel rajal selle autoga, siis ma arvan, et võrt okei. Aga arvestades, et see on boost'i seade 2 alles. 2 on minna veel ja pöörata ka minna. Ei no seda boost'i ei ole praegu vaja. Ei ole, tuleb igast otsast. Lihtsalt mingid nüansid on sellel nagu, ongi vaata uus auto, ehk siis mingid asjad töötavad teistmoodi. Ütleme nii, et mul on praegu on kõige suurem hirm on see gripi usaldamine. Nüüd see on nagu tulnud, vaata see grip. Eks nüüd on vaja panna hoogu juurde. Siis on jälle see, et kas ma usaldan seda? Saab harjutada, aga aega siin... Sõiduga tuleb ainult, aga millegi muuga ei tule. Ei tulegi jah, et kahju seda trenni aega nii vähe ja siin Piikeril on üldse seda suure raja trenni, mis korraldatakse aastas heal juhul 2 korda. Ja kõige lõbusam on see, et homme kindlasti saab vihma ka. Siis on jälle kõik uus. Nii et täna on veel kvalifikatsioon ja ka sinna on ka 3 tundi aega. Ei, see ei ole hullu. Kalliks ma suudan ennast tavaliselt kokku võtta. Eriti kui on leitud lahendused. Lahendus on olemas, ma ütlengi, et võib-olla isegi libedamaks veel autot teha. On nõus. Siis on lihtsalt lihtsam. Hoog tuleb natuke maha, aga kallis ei ole nagunii hoogu vaja ja meil ei ole vaja homseks nagunii seda hoogu, sest et vihman. Vaata, see vend tuli tõuksiga sealt. Tõuksiga sõitis maailma lõpus siia. No viimane ring juba lubab. Hakkas lubama? Selle pealt juba või midagi, jah. Seda oleks vaja alguses olnud, siis oleks saanud seda lihvida, vaata. See ei olnud mingi idekas sõita, aga hoog ja kõik asjad olid olemas. Igalt poolt gramm oli puudu ikkagi. Tribüüni ees ja kolmnurgast natukene ja... Aga kastis sees ei olnud? Ma vaatan järgi, ma võin öelda, et see olid joone peal, Vaatame sisekaatrit, seal on ka mingit pulli. Anna. Ma ei tea, mis ta tegi, vaata ühe korra, mis ängel viskas. Kui hullus läks. Yes, Minecrafti just. Kuule, aga Magnus mängib arvutimängi, inimesed ei teagi veel. Mis mänge sa mängid, mis sul aeg on? Oleneb, kus parasjagu tuju on, erinevaid. Strateegia või mängid Minecraft?
Minecraft. Counter-Strike'i. Helldiversit on viimane aeg olnud. Mis asi? Helldivers. Mis see tähendab? Mis asi see? No kõik teavad, et teavad. Ahah, selge. Kahju, et siin läkmakas mäng ei ole. Võib-olla hea on, et muidu teeks tööd ju keegi enam. Nii. See on jutu oota. Nissan Strelians. 76 Strelko. Vot, kõige tähtsamal hetkel võib siuke asi juhtuda, et arvutipilt on kotis ja häkkerid on sisse häkkinud. Et siukest asja vältida, kui te käite välismaal ja igal pool reisite, olete avalikus wifi võrkudes, on olemas Surfshark VPN. Virtual Private Network teeb teie seadme ja interneti vahele turvalise krüpteeritud tunneli, et pahalased ei saaks teie andmeid ära varastada või tehnikat vussi keerata. Seda saab kasutada mitmetes erinevates seadmetes, telefonid, läpakad, nutitelefonid, isegi mängukonsoolid ja nii edasi. Kõik, mis kasutavad internetti. Hea meel on teada anda teile, et Vampiro sooduskood kehtib endiselt. Kasutage seda Surfsharki soetamisel kindlasti. Minge vaadake, seal on erinevad paketid ja siin kasutusalasid on veel. Ja kui teile see teenus ei peaks millegi pärast sobima, siis teil on raha tagasi garantii. Saate proovida, ei sobi, teete seal avalduse ja öelda, et ei sobi, saate raha tagasi. Nii et väga kasulik, kõik Surfsharki lingid leiab ka video alt. Palju vene rõhk on. Ja tuleb põles. Robeli. Võta nüüd siia, mis on no krippi palju ikka. Krippi palju ja karti nad. See ei ole kolm rassi mehekada meegi juba. No siin läks, näed, vajus välja kohe. Ikka vaata, käsi ei ole soe peal. Siin räigelt vajatas jalaga kinni, sellepärast, et ta ei saanud teist sabagi kätte. Ja siin läks natuke liiga suure nurgale. No see oli samas käes, aga pikalt ei hängima jälle. Ja siis oli kiire juba poole vahetus. No, kiita ei saa, tundab nii. Mis punktid ütlevad? 51 on ka. Kokku kõik või? Yes. Ikka see võistlusnärv tal. Ikka jah, on jah. Trennis saab ju sõidetud. Tehke seda autot veel libedamaks järgmiseks ringiks. Põhimõtteliselt. Tulebki teha. Mis olukord on? Olukord on see, et me läheme kohe teise ranni peale, aga esiklaasi peale on veepisad. Meil on kojamees on tagabussis, sellepärast, et noh, miks ta peaks küljes olema, kui vihma ei saa ja segab vaate välja ja kaal ja. Hommikul rääkisime sellest 3 kilo ikkagi. 3,2 kilo. Ei no jõuab täpselt ära sõita, mis tundub. Seal on purilõik näed eelmisest. No Nissan. No kas mees tuleb nii nagu no lubas või? Hoiab peal 30% rohkem. Kõik kastid kätte. Vaata, kus hääled on meelest. No, tundub nagu mehi seda. Paugutab. No, see oli kurv. No vaadake. No, veel peale. ei, mis käsa see oli? Ei olnud, see oli vale otsus, aga läheb. No. See oli sõidumoodi. Hakka või uskuma meest. No. Nüüd saab kiita. Natukene, ärge palju kiita läheb Ei, palju ei tohi. Lõpuks ometi lõppes see ralliperiood ja hakkas driftiperiood. Kurat, me oleks pidanud sulle varem ütlema, et me sõidame drifti, mitte rallit. Üks käsa oli lolli koha peal ja tribüüni esine kast oli no napilt võib olla sees. Noh, enam-vähem. No enam-vähem. Väga palju kiita ei saa, aga see oli nagu sõidumoodi, aga punkte on ikkagi natuke oleks võid rohkem olla. Ei nagu väheks, jah. 70. Vähemalt ei ole 50. Ma eeldasin natuke saab ikka nagu 70 lõppu ma eeldasin. No jah, 75, 6 midagi äkki. Aga sul üks käsa oli all, tead ise ka. No jah, libedam ju. Jah, libedam. No ikka näita oli. Ei, jah. Ei no mul send oli näha oli, et ma hoidsin peal. Ei no see oli hea, aga tribüüni eest see kast ei ilmselt puudu ikka. Ma läksin sinna, ma ei mingi...
ei, ma mõtlesin, nüüd ma lähen seina vähemalt panema. aga kolmnurga käest oli nagu maalis. Ja seina ees oligi see, et enne käsitluse poolt vahetus, see oli halb. Aga isegi kui sa vahetusid toole ära, sa jäid. Sest et ma läksin kohe gaasile või, see aitas või. Ei tulnud välja. Noh, mõlemast ringist punktid, vähemalt seegi Viima sadama ei hakanud ja ma ei tea, homme näeme. Otas ka ikkagi. Vaata, korralik sõit ja vaata, mis rehviste järgi. Mõjus. Mõjus. Peal hoid. Mõtle jõudu on veel autol ja pööret. Mis siis saama hakkab? Kollased. Jälle pekkis rest. Jälle. Otsast peale. Homme vaatame, mis siin teeb. Mine seisa sinna taha poole. Kui täna sõit välja ei tule, vaata, siis tehakse suga niimoodi, vaata. Lähed duši alla. Tere tulemast Riiga, päev 2. Uued tingimused, kuidas sobib? Kui on konstant vett on okei, kui on patchi, siis on... Aga siis oleks pead alles jätma ja raja peal ise loopima vahepeal. Panema mingid veepaagid alla. Natta alla, pihustab kogu aeg vett peale. No vaatame, kuidas tänane vihmaseiklused hakkavad siis siin toimuma võistluste käes. Aga no ilmateada näitab ikka, et tuleb kogu aeg natuke umbes nii nagu seenekut ja siis on rada kogu aeg märg. No peaasi, et jah, et ei ole kui märg see on kõige kehvem, et las ta olla siis ühtlaselt märg. Siis saab lõika ja see on Raasilas seda harjutada ka. Jah, käpaski. Kuulsam. Väga hea, tuleb. Muidugi tuleb. Siis kui viid naise romantilisest deitile oma uue rendiautoga, kus pole isegi istet. Kuidas teile see iste meeldib? Ma lõin oma pead kogu aeg ära, see oli liiga kõrge. Aga muidu oli päris okei.
kui teile päris hea või? ma arvan, et võiks Vaata kasutada. hea, kiiresti paigaldatud mongus. Easy. Panen sulle küsida. Viisid naised mingi võõra autoga sõitma niimoodi. ma panin Antilagi 8 peale ja siis tegin rahvale. Tuli või? Jah. Ma mõtlesin, et see pörnakat või midagi ei tee, et sa mingit kasti või asja ära ei lõhuks. Ma idioot ei ole. Väga tubli. Vaata osadel läheb silbruutu tead. Ma tahtsin teada, mis ta teeb 8 Antilagi peal. tegi siis jah? Ja. Gaasi lahti lased. Siis ma panin kiiresti 3 peale tagasi. Mis see Karl on? see on altar. Oota, teeme kommentaari. Ei saa nüüd niimoodi Nii, ilusti. oota, niimoodi või? Nüüd teeme selle kommentaariumi, kommenteerige, kelle pildi me sinna kleebime. Vaata, ma istusin kuskile märja, siis perse märg on. Soomlastel on samuli. Jah, kelle pildi paneme? Villari pildi paneme sinna. Viljar, kommenteeri, kas sa tahad oma pilti siia? JC, jumal. Jah. meil on kell 4.05. 4.05. jah, 16.05 algab meil. Meil on mõned tunnid on aega, terve semiproomise Pro 2. Pro 2 jah, selle kuradi võistluse saame ära vaadata. Vihmatrennid on tehtud, kuidas me selle loo kokku võtame siis, kuidas autoga vannis käia on? Sopane. Kas on nagu Raassilla või? Palju ringi sai üldse vihmaga, päris vähe tegelikult? 3 või? Terved 3 ringi. ühe JC ja 2 liidi. Ühe oleks võinud saada veel. Yes, ühe JC oleks veel võinud saada. No tegelikult oli see teine lead run oli juba solid. Seina äärde minek on sketši nagu ikka, see on kuivaga ka sketši, vahet pole, on märgi kuiv. Ja noh, see tuleb lihtsalt ära parandada. Käiguvahetus peaks varem tegema, sest yes. seal mul ei ole aega käiku vahetada. Kiirust on, mul nagu, see on nagu äge vaadata, Nissani vihmaga kiirust, see Akkermann aitab kaasa ikkagi. No vot. Ja ega nagu siin öeldaksegi, et treenitakse kodus, võistlema tullakse, siis tullakse ikkagi võistlema, et võistlejad ei teegi trenni, see tehakse enne ära. Lihtsalt ära käid raega tuttumas oludega. Noh, ja siit lämmegi siis nüüd top 32 ja hakkavad tulema võidud ja karikad. No pressure. No pressure. Kaaris driving. Keegi näinud teda pole. Sa ei kuulnud, Tanel rääkis. Mida? Ma ei kuulnud jah? Tanel rääkis, et vastane ei tule. Iron või? Yes. Top 16 või? Yes. Jeei, juba saab celebrate'ida või? Vaata, las sõidab ära ikkagi. Trenniring tasuta või? Yes. Aga ma ei teadnud seda. Me pakkisime seda. Ära sa nüüd maksimumi võtta, rahulikult öeldi sulle hallo. Ja las sõidab. Ära üle ääre mine. He's automatically advancing to top 16. Stango võtma. Keera nüüd täpselt ringi, sa tegid oma Bayrani ära, meil on praegu kõigepealt top 32 läbi. Nüüd me saame boksist teha ükskõik mida ja siis hakkab top 16 jälle siis nagu, kui top 16 vahet tahad midagi teha, siis on vaja seal teha. Praegu mine boksist. Ja, aga jah, põhimõtteliselt ja nüüd on hot pit, see tähendab seda, et me peame suure bussiga minema mäe otsa. Buss on juba kokku pakitud siin vihmaga, kiiruga ja vaatame auto siin korra üle ja siis lähme mäe otsa. Kõik lööb. Taavi, kui sa läksid ikka raja peale või? No tuleb nii, jah. Kui bussiga kangutama kohe sinna. Teised mehed stardis ootavad juba. 3-st 9, 4-st 9 ja mis vastane on? Ei tea. Mingi lätlane või leeduk. Jäi maha, ei näegi enam teegis. Hot pit, siit me tuleme. Polegi siin hot pitis kunagi pidanud käima. Ühe korra. On jah, ühe korra vist on jah. Näe, vaata. Hot piti mehed on kohal, vaata. Me tuleme suure bussiga. Vaadaku särge, jah. Vasakule jääme, jah. Ütle kuljetajale tšau. And here they are, Michael Aurelian,
and Aurimas Janejka. We've seen Relian really often here. He knows this track well, but let's see how he does. He was struggling on his first run. Let's see how he does on this one. So the first tandem for him, and Relian initiates and doing a solid job there. Janejka struggling to chase him, even though Relian is going a bit shallow, but still Janejka struggling to follow up to Relian. Doing a nice job here. Maybe could have gone a bit wider here during the transition. Again could have gone a bit wider there as well by Relian, and transition to Blackman again struggling on the transition, and there Janejka loses his run and just spins out. Trying to chase Relian, but we have to add that Relian's on palju lubav, kuigi väga sketši olud on, no-go'd asju ei olnud. Kuulsite, mida spotter ütles ja tagasõitja eksis. Nii et vaatame, mulle tundub, et see PEM on natuke aeglasem tegelikult kui Nissani tänane sillalahendus ja seade. Lihtsalt nüüd, et ei tohi ennast lukku sõita, väike vahe peab sees olema. Most of the chips right now in the hands of Michael Relian. Let's see what he can do in the chase position. Aurimas Janejka right now up front. He had a spin following, so has to go all in right now on his lead run. Let's see what he can do. And there are that initiation really wide line at the beginning there by Aurimas Janejka. Michael Relian trying to closing on and trying to follow as close as possible. Going right now against the grass. That's really nice wider line there by Janejka. Väga ilus, väga ilus, väga ilus. Väga hea. Tule. Mis lõpus nüüd juhtus? Ma arvan, et on meie. Ei noh, mis muidugi meie oma. Siin oli kõik selge ju. Liini pealt ei tea, vaatas. See mees sai klipid kätte ikkagi. Sai klipid kätte? Aga ta oli spin. Aga ma arvan, et arvustavad ikkagi ilma ka sisse või vett ja värki. No näe, tuli ära! Mulle meile bussis tundub jumala lihtne. Jumala lihtne, tega õlled laatu. Ja järgmine vastane top 8 on muidugi Kareli kõige suurem sõber Janis Persins. Roland Persins, sorry. Ütles järgmise vastase ka või? Persins. Minu sõber. Minu ka nüüd. On jah? Aga Tanel rääkis ka, mis ta teeb, jah? Ei, ta ütles, et ta saadab videogruppi. Okei, aga ma räägin sulle ka natuke. Ma toon bussi vist või? Jah. Jõuab, ma arvan. Jõuab, ma arvan küll. Par iekļūšanu pusfinālā, jeb top 4 Latvija pret Igauniju, Pērziņš pret Relian. Un starp citu, 2 Nissani satikušies. Tas arī ir retums Baltijas driftā. 2 Nissani satikušies tandēmā. Nissan S14,5 Pērziņam, 350 Relianam. Aiziet pirmais brauciens, tuvojās arī jau ieskrējienu zonā un ir pie paša iemetien. Tagad ir jāiemetās, tās abiem diviem izdodās samērā. Labs. Vaata, Pērziņš teab seda ka. Hoidis veel natukene. Ei, läks torkima, ei tohtinud. Konkrēti tikmēr Pērziņam jābeņ notvēties klasē. Tas ir izdodās šajā sarežģītajā vietā, kur daudz jaufrīms tam ir izlidojuši šobrīd. Loodame. Izdodās nokontrolēt mašīnu, izdodās būt patās samērā tuvu sienai. Redzam, Michael Relian mēģina pušot, mēģina stumtis priekš, bet Rolands Pērziņš sasniedz finišu. Persins ikka vana hea, suure nurgaga aeglaselt esimene ring, noh. Niimoodi on raske jälitada, eks Michael vajus natuke liiga sisse ka alguses. Sākam otrais brauciens no priekšu, Relians seko viņam Pērziņš un pievēršamies trasei. Kurš tad no šiem būs labāks un dosies tālāk top 4 ciņām? Relian veic iemetienu, Pērziņš un tā piesardzījās mazākā leņķi, mēģina nosakot viņam pārmetiens uz nākamo līkumu. No Relian tur pagaidām tīri labi veic šo te otro sekciju. Atkal pārmeties no Relian, Pērziņš cenšas nosakot ciņu tuvāk. Vairāks korekcijas no Relian puses, Relians pārmeties un vairs palicis tikai noslēgt
Siin võttis vanakala persits ära lihtsalt. Aga muidu lõpusein oli ilus juba, isegi jutid sai vist seina pealt peale. Sai. Kindlasti. Aga jah, kahju, et siis nii on. Ja boks peale või siin peale? Siin vist vara pannud. Pole mõttes sõita siis. Noh, kohvermees. Me oleme... See on Maikeli elu kohvrite seljas. Mitu lenda sul see aasta on olnud? 14 vist. Me oleme ennast teleportinud vihmasest Riiast päiksepaistelisesse Tallinnasse. Kuidas me siis need võistlused kokku võtame? No, läheb... Parem kui eelmine kord. Jah, läheb ikkagi üles sammu ju. Yeah. Olud ei olnud kerged, seda oli ka näha kõigist peaaegu nendest sõitudest, et noh, siukseid puhtaid ranne oli ikka vähe, kuna seal Riias asfalt muutub nii palju ja seal on osates kurvides rohkem kummimaas kui teistes ja vihm on ju ja siis tekivad need äravoolud seal. No, ühesõnaga, kogu aeg on mingi kummi, ei ole kummi, uus asfalt, vana asfalt, no. Persins, ei ole persintsit ja noh, teate küll. Üks vend jäi jälle ette meile ühesõnaga. Ei hakka vabandama, aga tegelikult oli raske ja keeruline, et seal ei olegi lihtne sõita, et ma tean seda omast käestki ja ega Maikel ka ütles, et tegelikult oli keeruline. Oli. See selleks, et riht on selline ala, tuleb kõigiga kohaneda. Peab kennetama neid asju. Ega positiivne on see, et palju sai sõita, raasil ja trennist oli kasu, autoga kohanet ju iga ringiga paremini, kõik toimib, äpardusi ei ole. No, tehnika on buenos. Nendel vendadel on igav, need mingi remondivad bussi käetugesi siin ja ma ei tea, mis asju nad siin ehitavad Karli autot. Loodame, et see jääbki nii. Kommenteerige alla, Paako kotti saab võita, jah, mitte neid Maikeli kotte, ta läheb otse siit Saksamaale, temaga näeme Leedus mingi aja pärast. Jah, mingi põhimõtteliselt 1,5 nädala pärast. Jah, sul ei ole mõtet lahti pakkida või lased pesumaisest läbi korra? Ma ikka korra tuulutan, need on liigumärjad. Auto võtke kõigaks juks välja, see oli päris märg seest. Jah, nii et kommenteerige Paako kohvrit, ärge arvustadega, selle saate ka võita ja panna kõik oma tööristad sinna sisse niimoodi, et stardipakett on olemas. Nii et pange like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba siis uute tegemistega. Tšau! Tšüss!